Señoras y señores, un poquito de humor antes de irnos a lo serio. Señoras, señores, soy Freddy Vicuña, los acompaño directamente desde la puerta del Bajío, Querétaro, Celaya y Salvatierra, son mis rumbos. De allá les traigo un saludo de mucho respeto, de allá les traigo muchos, pero mucha amistad. Y de veras, señoras y señores, me quedo con su plaza, me quedo con su público, me quedo con su ruedo, me quedo con la amabilidad de la mayordomía, de la gente que nos otorga esas ricas carnitas, pollo, guacamole, ¿qué más nos dieron, señor del sombrero? Hasta mezcal tomamos, ¿verdad, señoras y señores? El amo y señor de los andariegos en la costa, él es el andariego de Acapulco, regálele fuerte el aplauso. Aquí está el hombre, pásale a lo barrido, viejo, que ha trapeado la siguiente jugada. Es el morenito cotizado, aquí está la leyenda de las tunas, ahí está el muchacho. Pásale mi compa leyenda, lo que vino, Gabino, eso. Vámonos con la siguiente monta, el consentido casi de un pueblo vecino de aquí. Aquí está el gran Gabino, Gabino de Lagunillas, fuerte el aplauso. Es decir, que sí traía porra el amigo, eso. Vámonos. La radio sonaba el nombre de Adolfo Hitler. Y finalizaba la Segunda Guerra Mundial. Urianas y el majestuoso Río Azul, bajo la protección del Hijo del Trueno, el apóstol Santiago, nace un niño al cual le dan como nombre Adolfo Navarrete Gutiérrez. Teniendo únicamente como techo el cielo y de cobija el sol, desde muy pequeño se le enseñaron las labores cotidianas del campo, como ensillar el caballo y arrear los bueyes, el manejo del ganado, para trabajar la tierra, esta bendita tierra que nos da todo. Mi ranchito y lo que tengo, mi trabajo me ha costado. ¿Cómo olvidar esas tardes de domingo? La algabalía de jóvenes y de viejos, hombres de a pie y de a caballo, echando riala. Y que pase en representación de su señor hermano, el buen amigo Adrián Navarrete, regálele fuerte el aplauso. Ahí está Rancho El Tigre, señoras y señores. A mí me gustaría que pasara el buen amigo Lalo. Véngase también, compadrito Lalo. Aquí no le aunque que nazcan chatos, nomás con que jalen aire. Pásenle a lo barrio, aunque trapearon este. Véngase de ese lado. Aquí están los dos hermanos Navarrete. Señoras y señores, bienvenidos todos y cada uno de ustedes a nombre de estos grandes ganaderos. Aquí estamos y no nos rajamos. Señoras, señores, mil gracias a nombre de nuestros donadores, padrinos o encargados. Señor profesor Gerardo Mozo López y el arquitecto Iker Ortega Carballo. Ahí está, ya conocimos los jinetes, cómo van a ir saliendo con sus toros también. Ya tenemos a los señores ganaderos, a los señores en las cámaras. Jaripellero, ¿no? Jaripellero de corazón. Jaripeo Chilpancingo, y por allá anda otra. ¿Cómo se llama tu página? ¿Cómo? No. La cromática del jaripe. Ahora, di compadre, la cromática del jaripe. Que nada el pato y hay veces que ni la costa aguantando y los seis de Guerrero tocando, jarre con la que barre papá. Aquí hay que buscarle la maña a la araña, el teje maneje.
Si alguno de sus clientes queda mal, tiene la obligación y el derecho claro. Sigue por más que quiso, señoras y señores, él tardó un poquito en el cajón porque el toro no se acomodaba cuando el ganadero dice listo. Sabe y conoce de jaripeo, por eso le está regalando fuerte las caruchadas de aplauso. Ahora, ella... Canijo Torre y Mesita, y de una vez lo que vaya a hacer, que vaya haciendo, muchacho. Recuerda que el que no mira, para adelante, atrás se queda. Y como dicen en esta región, vámonos muriendo todos al cabo, están enterrando gratis. Véngase, muchacho, leyenda de la Tuna.
también de los jinetes. Véngase, mi buen amigo Adrián. Pásele, compadrito. Señoras y señores, primero como Dios manda, regálele fuerte el aplauso al señor ganadero y a este valiente jinetazo, la leyenda de las dunas. Ahí viene el arquitecto bajando. ¡No te vayas! Compa, no te vayas, valiente jinete, la leyenda. Acércate ahí con el arquitecto, míralo. Ahí está. Regálele fuerte el aplauso, señoras y señores. Hay que caerle en el lomo a este potente torazo como bolero en quincena. De volada y de sorpresa. Polvorita de la costa, esto se llama malas rachas. Vámonos, pariente, valiente. No me le busques cinco patas al burro que sí se la talla. Vámonos de una vez en una vez en la blanca. ¿De quién? Grítenme, que estoy sordo y también gordo. Romero.